Pathian biatak a ṭanhmi hna cu an zumhnak ruangah zei vialte an rak tuar i zumhnak hi a rak karh chin lengmang. Khrihfabu hi hremnak a tam deuh paohpaoh ah hin Khrihfabu hi a karh. Nihin Khrihfabu hi a thi cuahmah. Nihin vawlei cung Khrihfabu hi a karh rua te na ruah lai. A thi thluahmah. A thimi organization lak i a rang cemmi cu Khrihfabu si. Nihin Khrihfabu hi a tum thluahmah. Taluk ram ah a karh kan ti zongah Canada le nan ram ah hin a thi thluahmah, a tla thluahmah, biakinn a lawng thluahmah. Europe ram te hna cun nan hngalh ve ko cu ta. Biakinn ngan pipi an sak ai pum an um ti lo. Voi kha cu biakinn ngan biakinn kal i a ngan ngaingai. Minung za hrawng dah nan i pumh tawn ka ti a hlan ah cun thong nga hrawng kan rak i pum. Atu ta member zeidah nan ngeih ka ti thong nga hrawng kan ngei an ti. Ai pummi ta nan tam maw ka ti. Regular voi khat ah Bawipa ni fate nan i pum maw ka ti. Thla khat voi khat kan i pum an ti. Thla khat voi khat ni pum man minung pezat hrawng nan si ti pakua hra kan si ti. Zeitinak dah nan hman ka ti mithi vuinak le khi thlan kal lai thlacam piaknak le lehthahnak ah kan hman e ti. Khi Europe, Europe ram i biakinn ṭhaṭha vialte pumtu an um ti lo. Nihin nan ram i biakinn ṭhaṭha tampi an zuar cu nan hngalh ko cu ta. Keimah nak kan pei nan hngalh deuh cu. Nizan ti ni Canada kan kal ah pastor pa nih Canada ram chung i biakinn an zuarmi hi kum khat ah thongkhat si ti ka ruah ka thluak nih phan lo. Kum khat hi biakinn thongkhat zuar ahcun tu hnu kum zeimawzat ahcun a lem ko lai cu ta. Nihin Khrihfabu hi a tlak thluahmah a tlak ning hi khuaruahhar taktak si. Satan nih hin a kan ham dih cikcek. Mino biakinn lung an phan ti lo ti cu keimah nak nan theih deuh mi si. Mino biakinn lung an phan ti lo. Tar pawl lawng nih biakinn an hlutmi cu biakinn cu zusai ah a zuarmi tampi an um. Muslim nih an cawk, kakip nih an cawk ti cu keimah nakin a thei deuhmi lawng te nan si. Zeiruang dah Khrihfabu hi hi tluk in a tlak hnga? Hodah tei a khan si hnga? Ho nih dah Khrihfabu a ṭhan ṭhan khawhnak hnga ding ca ṭuanvo a lak lai? Pastor pahnih nih maw? Aho nih dah Khrihfabu a ṭhan khawhnak hnga ding ca ṭuanvo kan ngeih ti hi i chak a biapi taktak si. Lung a fah ning i khuaruahhar si. Cu Khrihfabu a tlak lio cuahmah i orhlei kam i a ṭhan a rang bakmi cu Abraham tefa chung na chuak vemi Muslim pawl an si. Annih cu kannih hi nu tak i hrinmi Isaac hnuzul kan si i annih hi Ishmael hnuzul an si. Ke le orh bakin a ṭhang pengmi, an rak chuahka tein ai do pengmi unau an si. Pa khat nu dang an si. Pathian nih thluachuah a pek veve i karh ding veve thluachuah a pekmi an rak si. Zeiruangah Abraham tefa veve in a chuakmi an si caah annih cu an karh taktak si. An mino hi sambon lo ai metmi zong nan hmu hna lai lo. An sam meh, an luput, an thil hruk, ai dawh ning kannih nu takfa pawl hi rap sa lai bantuk, motor taih lai bantuk, bawlung tama lulu, a lung hi a dong kho taktak si. Zeiruang dah mi kan zuam cawh hna ti cu an nun zong khi va check hmanh u. Annih cu sianginn an kal hmanh ah an dining hall ai dang. Hawi rawl einak an ei duh lo, an ingta ai dang, vanlawng grong kip ah thlacamnak an ngei dih. Nan hngalh ko cu ta. Kannih pawl hi a poih bak in kan poih. Mama bak kan si ko. Khrihfa cu cencer bak kan si. Lung a rawh ning hi khuaruahhar taktak si. A ṭhu te phit mino hi lungrawk taktak kan si. Ruah lung hi a fak kho taktak si. Nanmah hna zong hi zei ngaingai zong rung si te lai hlah law hngalh lo si. Mi hruk hrawng hrang hin nan rung i nuam lai i barbecue tampi nan ei lai, bia hrawng nan ding lai, kha hrawng hrang hin nan US phak hi si te lai si law hngalh lo si. Zei ngaingai zong run khuh hliah te lai hlah law hngalh lo si. Mirang holh cun an ram ah nan va um i nan va thiam fukfak ṭheo lai. Cu hrawng hi nan rat hnawhmi hi si te dawh si. Mino fel kan herh taktak Khrihfabu hmaikum hmailei a ṭhawn khawhnak hnga ding ca mino hi nan biapi taktak. Ka biapi lo ti nai ruah lio na rak biapi taktak si. Nangmah na ṭan ahcun pei, nangmah zumh awk na tlak ahcun pei, midang zong cun na tlaih chin hna lai, midang cun midang ahcun a kal lai, Khrihfabu cu a ṭhan lai cu. Ho ṭuanvo hlei dah si? Ni nih Khrihfabu nih kan herhmi cu hremnak si. Nihin Khrihfabu nih tihal le rawlṭam in kan ṭammi cu hremnak lawnglawng bak kan herh. Kan phutmi zong hi hrem bak a phumi kan si. Keimah nih ka ngamh tuk caah ka chimmi si lo. Sinain Khrihfabu a tlangpi nih kan herhmi cu hremnak, thisen luannak lawnglawng si. Thisen a luan lawnglawng ah thlacam phun. Thisen a luan lawnglawng ah biatak a ṭanh phun kan si lung hi. Taktak cucaah cun Pathian minung hna kan hawi hlan zumtu hna cu kum zabu lio i zumtu hna cu chiandeih hmai le sahrang hmai ah an zumhnak an rak dirpi hi. Nang khaini hmai le biarbu hmai tel ah hin na zumhnak na dirpi ve lai lo ma fawi tak. Chiandeih hmai le sahrang hmai hmanh i zumhnak an dirpi lio i khaini hmai le a biar tuktak hmai hrawnghrang hmanh i kan zumhnak kan dirpi khawh lomi hi ruah cu a phu taktak.